Mukjizatnya Quran tuh paling berasa itu ya hal-hal seperti ini. Sampean ra usah bayangno mukjizat kayak Nabi Musa di tongkat sakti, terus mondok ngalor ngidul nggo tongkat, ora duwe dhuwit mbok seblak terus dadi dhuwit. Wes kepengin di bojo ayu mbok seblak terus mbak-mbak sing ayu seneng sampean. Iku sampean ora darani wong alim, darani tukang sulap mun tak jamin. Mboten usah ngoten. Ya ora usah bayangno sampean terus dadi wali, terus kok gondan terbang ning Mekah. Berhubung wali ra terpelajar terus keliru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya di channel Kafi Kreatif. Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga teman-teman semua senantiasa dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Pada video kali ini saya akan menampilkan video ceramahnya Gus Bah yang paling terbaru, acara Haul Al-Maghfurlah Kiai Haji Maimun Zubair yang ke-6 di Pondok Pesantren Al-Anwar 2 Sarang Rembang pada tanggal 31 Mei 2025. Dan acara ini disiarkan langsung oleh channel PP Al-Anwar 2 Sarang. Dan oke, ini langsung saja ya saya tampilkan videonya, kita simak bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in. Nama ba'du. Ingkang sanget kula hormati guru kawula, putra saking guru kawula Kiai Haji Abdul Wahab Maimun. Iki wonten Gus-gus kula, elek-elek kula niki wonten Gus Roji, Gus Sofi, Gus Saad, Gus Rokib, Gus Zaki, sedanten ingkang kula hormati, guru-guru sedanten, adik-adik ingkang kula cintai. Niki kula disuwun ngendikan tentang Mbah Maimun. Nggih kula pamit badhe basa Indonesia sakake beberapa santri sing boten Jawa. Ngeten. Orang mengenal Mbah Maimun itu tentu sifat-sifat baiknya. Sebagian karena itu memenuhi ukuran umum memang baik. Sebagian baik itu berdasar visi. Visi itu visioner. Pernah saya ini ngaji beliau itu lama sekali, mulai kecil sampai aliyah. Saya juga sorogan sama Mbak Ubab kitab Asy-Syifa fi Huquqil Mustafa. Saya khatam urut tafsir Munir. Ini penting, buatan niat sombong, tapi kersane lare-lare yang menekuni tafsir niku syaratnya ngaji ku khatam. Sing wajib khatam nggih Gus Roji niku guru-guru nih. Biasanya santri ku siap khatam, kiai ini sing rapati khatam niki ngaji ku kedah khatam. Karena berkahnya khatam itu konstruksi Quran itu utuh. Nggih kula cerita Mbah Mun dari sisi visioner. Mbah Maimun itu putra Mbah Zubair yang terkenal al-faqih al-usuli. Mbah Zubair itu terkenal ahli fikih, ahli usul fikih. Murid beliau yang paling terkenal tentu diantaranipun Kiai Haji Sahal Mahfud ingkang dados Rais Am. Kiai Sahal ketika ngarang kitab Thariqatul Husul fi Syarhi Lubil Usul, niku ikrar beliau, pengakuan beliau bahwa karangan ini berdasar ngaji saya sorogan sama Mbah Zubair Dahlan. Lah lalu kenangan kula teng Mbah Maimun niki kersane lare-lare kenapa saya dikenal sebagai ahli tafsir. Niki mboten niat sombong, niat tahadus bi nikmah. Dulu Mbah Maimun itu sering bilang begini. Hak, kowe ora usah ngandel tafsir. Ya pokoke dawuhe pangeran nomor 1. Tafsir itu mau perangkat kan. Tapi beliau bahasakan pakai bahasa-bahasa dulu. Saya punya 2 ayat kenangan dari beliau yang ini bisa membuka bagi anak-anak MTS, aliyah semuanya untuk belajar tafsir. Ketika Allah melarang orang mukmin menikahi imro'atun musyrikah, perempuan musyrikah, itu redaksinya Allah Ta'ala itu begini. Wala tangkihul musyrikati hatta yu'min. Gini kula dalil persis ayatnya guys, karena kula nggih derek syukur teng mriki wonten ning Khadijah yang
bina anak-anak apal Quran, wonten Gus Rokib bina anak-anak tahfidz. Wala amatum mu'minatun khairum mim musyrikati walau a'jabatkum. Terus diteruskan kalian Allah, wala tungkihul musyrikina hatta yu'minu. Wala abdum mu'minun khairum mim musyriki walau a'jabakum. Kamu orang mukmin jangan menikahi perempuan musyrikah. Yang kamu orang mukminah juga gak boleh menikahi lelaki musyrik. Terus ngendikannya Allah Ta'ala, ulaika yad'una ilan nar. Orang-orang kafir itu mengajak kamu masuk neraka. Terus Allah ngendikan, wawaw yad'u ilal jannah. Allah itu mengajak kamu masuk surga sebagai penghuni surga. Itu kalau masih emut zaman mondok, mestinya kata-katanya Allah itu wawaw yad'u ila nikahil mu'minah. Allah itu mengajak kamu sebagai mukmin nikahi mukminah. Atau Allah mengajak kamu sebagai mukminah menikahi lelaki mukmin. Tapi redaksi ini digenti wawaw yad'u ilal jannah. Allah mengajak kamu masuk surga. Mulane terus Mbah ngendikan wong nikah wis bener lanang wedok mukmin mukminah iku wis rapati tahajud wis ahli swarga. Iku sing penting dicekeli niku rapati tahajud wis ahli swarga. Karena pengganti kata nikahil mukmin, nikahil mukminah niku al jannah. Wa wa yad'u ilal jannati wal maghfirati bi idzni. Kayak apa Allah mentarghib itu mendorong kita nikah secara baik dan benar. Pengganti katanya itu ilal jannati wal maghfirati bi'idzni. Sebab niku terus dados disiplin ilmu tafsir bahwa semua kata-kata sing didhawuhaken Allah Ta'ala niku memang muradan, memang dikersakno, boten tepaan. Tapi kalau manusia yang ngendikan apapun fushanya itu bisa karena sajak, karena qofiyah, nuruti akhir bait, nopo nuruti tema-tema yang baru keren, baru trending topik cara sakniki. Kalau Allah itu ndak. Allah sekali damel kata pengganti, niku luar biasa. Kados wau, mestine redaksine wa yatu ila nikahil mukminah, tapi Allah ngendikane wa yatu ilal jannah. Sebab niku kita-kita yang nikah, apapun problem kita, jadi cerita-cerita wong nak nikah niku bojone kereng, diamuk macam-macam. Niku tetep anggap mawon daftar wali niku kula bolak-balik cerita. Syaratnya wali ku sitok, nak diamuk bojo meneng niku tok. Dadi kangkang jenengan nak nikah sering diamuk niku. Karena Quran itu unik. Niki mboten kursus Gus Sofi mboten. Quran itu unik. Bayangno kawin niku mboten kok bucin niku mboten Gus Sofi. Ketika orang sudah kawin itu redaksine Quran wa asyiruhunna bil ma'ruf. Terusane fa in karihtumuhunna, mboten fa in ahbabtumuhunna. Terus memang ujian. Jadi kalau sudah nikah itu potensinya itu fa in karihtumuhunna. Mungkin suatu saat kamu itu tidak suka. Tapi itu menurut para peneliti itu bagus. Quran itu solusi. Jadi tidak boleh Quran bayangkan sesuatu yang normatif mboten. Harus membayangkan sesuatu yang wow. Orang bisa mengelola kebencian itu luar biasa. Kalau orang ngelola orang seneng itu biasa. Tapi ngelola tiang boten seneng itu luar biasa. Nah ini sing kula belajar banyak dari Mbak Mun. Dari Mbak Mun itu dadi kiai rumusnya sitok hak ngempet. Mbak Mun ketemu orang macam-macam niku sitok rileks seneng. Nggih nikmati. Termasuk dibodoni barang nggih nikmati. Niki bab seksi niku luar biasa. Dibodoni tiang dinikmati. Ngendikane ngeten, ancen Allah gawene isane ngono. Tapi niku ngedol namane jenengan, Mbah. Ya pancen rezekine kok ngedol aku piye meneh. Lha niki seksine kathah niku. Niki nak menawa putu-putu do niru nih Gus Roji barang niku. Terus ngelola orang ndak seneng itu seni. Kula niku kan nggih merantau teng Jogja, teng Jakarta, pancen ilmu sing saya merasakan nikmatnya gini wae. Ngelola orang tidak suka. Kalau ini niat ngaji kalian santri-santri MTS, Salia, santri-santri Tahfidz dan sing teng Anwar 2. Ada sekian cara ngelola orang nggak seneng. Wonten trike. Trik yang paling radi saenake dhewe tapi ilmiah Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu pernah ada orang datang.
Oh dia itu cium tangan hormat itu. Terus setelah orang itu pulang, beliau dikasih tahu orang tadi yang cium tangan sama jenengan yang hormat itu kalau di luar tuh menghujat jenengan, senengannya maki-maki jenengan, ngerasani jenengan. Jadi Imam Syafi'i lucu, hebat toh aku wibawa ning ngarep rawani. Jadi dianggap enteng. Kayak enteng gitu. Jadi lah Mbah Mun itu seperti itu. Wis dianggap enteng mawon wong ra seneng, wis pancen niku kersane pangeran, donya wis ngene iki. Suatu saat ada lagi orang makalah Imam Syafi'i paling terkenal dan itu sering saya utarakan. Ini adik-adik nanti kalau latihan ngiyai kalian dakwah. Imam Syafi'i kalau dikasih tahu separuh kampung jenengan tuh gak suka jenengan. Jawab Imam Syafi'i enak. Nak ra seneng malah penak rapi utang jen. Wong nak ra seneng, niku ora ngara utang. Angger sing utang mergo seneng. Jadi apa ya digenteng mon. Man ahsana ilaika faqat qayyadaka. Wa man asaa ilaika faqat atlaqaka. Orang yang berbuat baik sama kamu itu mengikat kamu. Tapi kalau berbuat jelek sama kamu itu memerdekakan kamu. Kowe ketemu rata kok ya pantes, kowe numpak Alphard ra nawani ya pantes, kowe nyate wong kliwat ra nawani ya pantes. Jadi segampang itu Imam Syafi'i ngelola wong ra seneng yo seneng enteng mawon. Sebab itu Quran ngelatih kita itu bayangno wong mboten seneng fa in kari tumuhunna. Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum. Dados kula suwun berkah ngaji niku jenengan saged ngelola. Ngelola ketika kita ketemu orang itu tidak cocok. Saya pernah ngikuti satu diskusi tentang ulumul Quran. Paling kula kenang saya ditanya, Pak Bahak, solusi apa untuk zaman ini? Saya bilang ngikuti ayat orang baik itu siapa? Alladzina yunfikuna fis sarra wad-dharra. Orang yang hubungannya dengan orang lain itu berkontribusi. Yunfikun itu memberi, berkontribusi. Baik saat senang maupun saat susah. Wal kadhiminal ghaidha, ketika kecewa itu bisa mengendalikan emosi. Terus wal afina anin nas, mudah memaafkan. Saya tuh lama merantau di Jogja, sering ke Jakarta. Mukjizatnya Quran tuh paling berasa itu ya hal-hal seperti ini. Sampean ra usah bayangno mukjizat kayak Nabi Musa di tongkat sakti. Terus mondok ngalor ngidul nggo tongkat. Ora duwe dhuwit mbok seblak terus dadi dhuwit. Wes kepengin di bojo ayu mbok seblak terus mbak-mbak sing ayu seneng sampean. Iku sampean ora darani wong alim, darani tukang sulap mun tak jamin. Mboten usah ngoten. Ya ora usah bayangno sampean terus dadi wali, terus kok gondan terbang ning Mekah. Berhubung wali ra terpelajar terus keliru. Kenangan kula cerita wali ra ilmiah niku Mbah Mun niki rahasia umum. Mbah Bab sangat tahu. Wali hak goblok. Dadi jam 11 ditakoki, "Mbah kok mboten Jumatan?" Aku wis Jumatan cong kok Mekah. Ya jam 11 yo sudah sijek ngopi jam 7. Dari Mbah Mun, mbok nak bodone dikira-kira. Wong jam 11 kok muni wis. Padahal sini dengan Mekah terpaut berapa? 4 jam kan. Berarti kalau jam 11 di Mekah jam berapa? Jam pinten? Sekitar jam 6 ya, jam pinten? 7. Jam 7. Tapi wali iki ra terpelajar atau belajar hisab jare aku wis Jumatan, kalimatnya wis. Padahal kalau jam 11 di sini atau jam setengah 12 di sana jam 7. Mulane jenengan jenengan ada di wali, munine iku jam 4, jam 5. Kok ora Jumatan, Mbah? Wis bar. Tapi ya tetap bodoh nih, tapi lumayan rada ilmiah, tapi nak jam pinter, jam itu buatan ilmiah. Nah, kalau cerita nih sebagai hormat kula teng guru kula teng Mbah Bab, karena kenapa saya terkenal sebagai ahli tafsir itu teorinya itu sederhana. Mbah Maimun itu putra dari Al-Faqih Al-Usuli, gini Mbah Zubair. Tapi ngaos kalian Sayyid Alawi, abaipun Sayyid Muhammad Alawi bin Abbas. Itu terkenal mufassir, bahkan punya karangan terkenal yaitu Hasyiah Faidil Khobir yang dikarang sama Habib, kalau nggak salah Abdurrahman bin Muhsin Al-Musawa. Itu luar biasa. Sehingga ketika saya sinau Al-Fawaid Asyatiriyah, karangannya Habib Salim Asyatiri,
Itu ada tanggalnya, ada ayatnya ketika beliau belajar Sayyid Alawi. Dan saya syukur Mbah Mun itu tidak pernah ngendikan di forum apapun kecuali ngendikan tafsir dengan berbagai khasnya Mbah Maimun. Sehingga terus Pondok Sarang yang dulu terkenal fikih, terkenal nahwu, lambat laun tafsir itu kayak lazim. Saya mendapat berkah itu ya, terutama ya Mbak Uba, Mbak Naji, Mbak Ghafur, semuanya lah putra-putra Mbah Mun, cucu-cucu. Saya termasuk murid yang dapat berkah itu karena Mbah Mun itu selalu ngendikan tafsir. Karena dibentuk oleh Sayyid Alawi. Sehingga ketika Gus Ghafur kuliah di Al Azhar jurusan tafsir itu ya nggak kayak menemukan banyak kesulitan. Nah terus Mbah Mun itu punya manhaj yang khas ya tadi, yang kembali ke semula tadi. Ya dawe bapak hak tafsir ya tetap tafsir. Sing penting itu ayat Quran. Saya pernah ya kalau boleh dibahasakan niku diskusi, tapi tentu buatan sopan sama guru kok diskusi. Kalau nanti tangketi Mbah Mun. Teng Medina pas haji 2013. Sok hak ning donya iku sing dipengaruh iku pegawai negeri ya. Kok buatan kiai, Mbah? Yo kiai karuan, kiai yo gawa agama, itu pegawai negeri aja. Nah kiai yo karuan. Terus setelah saya jadi kiai, sanggup aja jadi kiai kondang lah, jadi kiai ini. Nah zaman rong kondang niku kan kiai sing sowan wong lara weteng njuk banyu. Jadi informasinya tidak banyak. Namun kondang kados Susroji niku informasinya pun kathah. Kados kula bareng pun kathah. Di Papua pedalaman niki kangkang rungokno, mulane sampean sekolah kurikulum nak sampean dadi pejabat ra apa-apa niki kula ikhlasno lampun. Timbang kiai rodok rapati bakat wis rodok pejabat ra apa. Di Papua pedalaman itu ada masjid. Pertama itu gara-gara apa? Ada dokter ditugaskan negara. Karena dokter ini muslim dan berkebutuhan masjid, maka oleh negara dibikinkan apa? Masjid. Karena yang bikin negara itu enggak ada yang berani aru-aru. Termasuk orang Papua sekalipun. Begitu juga di NTT, di beberapa daerah yang mayoritas non muslim. Karena yang punya SDM, misalnya anak-anak ini nanti kuliah terus punya S1, S2, yang punya SDM medis atau statistik atau apalah, itu orang-orang muslim. Mereka di sana karena tugas negara dan mereka berkebutuhan sholat, akhirnya dibikinkan apa? Masjid. Itu buatan gaweane mubalek, ya ora gaweane kiai, gaweane pegawai negeri. Terus di negara yang kayak Irlandia, kayak Brazil, kayak negara-negara bahkan di Roma atau di Italia, itu karena Indonesia itu duta besar rata-rata muslim dan rata-rata sholat. Karena mereka rata-rata sholat, berkebutuhan ada apa? Masjid. Juga atas nama negara dibikinkan apa? Masjid. Makanya fi akhiri hayati, Mbah Mun di akhir-akhir itu nak ngelem pegawai negeri, nak ngelem negara itu entek ngamek. Tapi ya jangan pahami terus gak ngelem kiai, mboten niki karuan. Sempat kula bantah, Mbah kok mboten ngelem kiai, karuan kiai kok bakas maksudnya. Jadi jenengan sing kiai nggih monggo, sing dadi pejabat nggih monggo. Sing ra oleh ora dadi apa-apa mlete ora oleh. Tapi kalau mlete itu alat syukur jenengan nggih kula ikhlas monggo. Lah niku insya Allah pangeran maklumi, nak melete gue ngelalekno masalah ini pangeran maklumi. Dan karena itu terus ya ini sering ngendikan teng kula. Aja geman lali ndongakno pegawai negeri. Ternyata siklus ya. Seperti itu. Terus kula suwun sekolah teng mriki teng Anwar Kale itu jenengan harus bervisi jangkauannya harus jauh. Jadi karena pegawai negeri dan karena resmi negara, dia di Papua, dia di NTT atau di negara-negara non-muslim, dan dia muslim yang datang ini sebagai tenaga profesi atau tenaga ahli, kan berkebutuhan sholat. Nak berkebutuhan sholat, berkebutuhan damel apa? Masjid. Itu yang bikin negara. Gara-gara yang bikin negara ya orang sing aru-aru. Pernah ada sedikit kerusuhan, ini gue sing backup ya, Kodam sana. Tentara sih, keren kan? Santri biasanya wiridan, ya kadang kodok sidik-sidik dikawal tentara. Tapi wonten pertanyaan niki kangkang ra oleh mikir, ora oleh dipikir, ora oleh mbok angen-angen. Anggap ae kula bodoni. Tapi niki tenan. Anggap mawon kula bodoni, tapi niki tenan. Wonten cerita
mungkin saged dibasul masail. Gus saya ini ngiyai di daerah tertentu yang kebetulan di perapatan-perapatan tuh banyak nyuwun sewu orang mabuk. Kalau saya tidak bawain minuman, yang minuman memabukkan itu, gak oleh liwat. Nak liwat kudu ngekei. Ini hukumnya sebuti. Nak ra iso liwat teras itu pengajian. Nak sido pengajian kudu liwat. Nak liwat kudu ngekei. Wah, repot. Ora dijawab ketok goblok ya isen. Wong kula terkenal Kiai Kodang ora iso jawab. Apa dijawab ngawur ya wedi hisab. Terus kiyaine takok, kudu jawab Gus. Dadi kok nek sing salah sing dosa jenengan, pokoke jawab. Lah kula niku ya rada politikus kok Gus Roji. Dadi nak jawab ya pokoke ngene, cara Islam iku dakwah iku ya wajib, sing haram ya tetep haram. Tapi nak darurat iku dadi ora haram. Berarti ra apa-apa ya ora iku kok edah oleh menerapno piye ra roh. Kok gak jelas Gus jawabane kok gak jelas. Tapi itu fakta. Tapi itu fakta. Nah hal-hal seperti itu Mbah Mun itu sering guyon. Nah ini penting kembali ke Mbah Mun, ini meringati Mbah Mun. Aku hak berdiundang wong PKK. PKK riyen mboten sakniki. Ya dorokan, ora nganggo jilbab. Ya bengesane ya do abang-abang. Aku ya teko. Ya rada merem-merem sithik. Lah engko nak sing dakwah ora aku, akidahe ora ahli sunnah disalahno pangeran ya aku. Nak tak halalno bocah-bocah iku saleh ora kaya aku. Maksudnya kangkang jenengan-jenengan itu lho. Itu kan bingung kita. Nak sing dakwahi ora wong saleh kena aliran sesat kowe disalahno pangeran. Nak sing dakwahi ustaz-ustaz sing imane tesih pas-pasan niku. Iman dan takwanya masih perlu diuji. Niku nggih masalah. Hal-hal seperti itu kan kemudian dikaji oleh fikih wonten ijtima'ul mani' wal muqtadi. Wonten istima'ul halal wal haram. Gini ku bagiannya sing fasul masail. Mulane terus kula guyon mbek kiai sing dakwah teng daerah niku mboten usah kula sebut kan ini mari sentimen. Ya muga-muga kowe diancam dipateni nak ra ngekeki. Lah kok ngono Gus? Ya nak diancam dipateni kan darurat. Lah nak trimo didik-didik kan gak darurat ta. Dadi mboten iki guyon tapi tenan. Jadi kalau suwun jenengan mewarisi pikiran-pikiran besar Mbah Maimun bahwa agama ini dibutuhkan di daerah-daerah minus, di daerah-daerah yang mungkin mayoritas tidak muslim, di daerah-daerah yang mungkin mayoritas itu tidak kenal kesolehan-kesolehan ala kita. Itu terus beliau bervisi nggak apa-apa kita jadi pegawai negeri, nggak apa-apa kita berijazah formal, tapi dengan target seperti tadi. Dados kula dados kiai niku sering kula disewani dokter spesialis. Gus saya di Papua, saya di NTT. Gus saya kemarin di Jerman. Kula nggak ada teman yang kerja di Airbus di Jerman. Itu gara-gara ada komunitas muslim yang ahli IT apa, yang satu ahli apa, ya terus berkebutuhan masjid. Akhirnya juga dibikinkan apa? Masjid. Jadi berkahnya ada SDM, kemudian soleh, berkebutuhan masjid, akhirnya atas nama negara dibikinkan masjid. Ada contoh tapi ini sampean boleh tidak sependapat, tapi ini contoh juga. Dulu di Prancis itu orang bencinya sama orang Aljazair entek ngamek. Aljazair itu rata-rata muslim. Niku mulai gak benci Islam itu gara-gara nopo? Pas bal-balan menang, iku sing kapten itu Yazid Zainuddin, Zidane itu jenenge Yazid Zainuddin, itu bocah Aljazair. Itu gara-gara kapten itu yang Aljazair, niku terus di Prancis itu tidak ada rasis. Mergo wong Prancis seneng bal-balan, sing dadekno juara dunia itu jenenge Kang Zainuddin, Kang Yazid Zainuddin. Lah niku ya terus sampai Islam ku apik. Riyen di klub-klub Inggris niku nggih ambek ana adzan ana poso dianggap problem. Bareng ditumbas Sulaiman Al-Fahim, ditumbas tiang-tiang sugih, pemaine kathah sing Islam, sing duwe Islam niku ya terus dikeki wektu salat, dikeki wektu poso.
Maksud kula ngeten crita niki mboten pembenaran mboten. Mbah Mun sepuh-sepuh niku sering niki balik malih nggih niki mboten lami-lami kula. Balik malih teng crita wae. Pokoke hak ayat iki cekeli laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa indahum dzalimun. Saya pernah bela Mbah Mun itu secara hujah mati-matian. Pas niku saya ngisi di PBNU. Ketika beberapa kelompok itu suka tegas, suka keras, itu banyak yang janggal dengan Mbah Maimun yang lemah lembut. Zaman itu, tren-trennya itu. Saya diundang untuk cerita manhajnya Mbah Maimun. Kebetulan acaranya di PBNU pasti. Saya baca ayat tadi, laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Saya cerita, kata Mbah Maimun, donya kabeh ra mesti. Kabeh pangeran. Wahsy qatala ahabbal khalqi atau ahabban nasi ila Rasulillah. Ngene iku qatala Hamzah. Wahsy itu mateni Said Hamzah, orang paling dicintai Rasulullah. Justru mendapat hidayat sausé peristiwa mateni sinten? Sayyid Hamzah. Sa'laban itu tukang ibadah ning masjid sampai untuk gelar hamamatul masjid, tapi cara lahir matine suul khotimah. Nah, wilayah-wilayah sing ora milik kita, gini ku hidayat. Iku sebagai pangeran, laisa laka minal amri napa? Syekh. Artinya cara yai itu kula cerita tentang majelis ini. Mbah Mun ndak tegas itu an ilmin. Karena dengan kejadian-kejadian seperti itu. Sing sering nggo contoh sama beliau itu Wahsy, dua itu Khalid bin Walid. Khalid bin Walid itu panglima perang paling sukses. Wong Islam nganti kalah teng perang Uhud niku cara lahir. Satu ya tentu karena melanggar perintah Rasulullah supaya pemanah di atas gunung. Kedua itu pintere strateginya Khalid. Ketika orang Islam sudah menang itu ghanimah dilepas. Ghanimah dulu ya ada harta, ada amat macam-macam. Ketika dilepas itu sebagai maklumat kalau itu kalah. Cara sakniki iku lempar handuk. Karena orang kafir menyatakan kalah, para rumat, para pemanah sing dikenteng-tengok itu medun. Pas medun terus orang kafir naik. Itu juga strateginya Khalid bin Walid. Tapi Dewi Mbah Mun malah dekne masuk Islam sausé peristiwa perang Uhud. Dewi Khalid pas niku wong kok saktine ngono, meneh dek dilanggar wong liya, dilanggar sahabat dhewe dikai sanksi. Jadi Khalid cara berpikir orang kok sehebat Muhammad, dia masih nyebut Muhammad. Orang yang kalau dilanggar siapapun itu berakhir bencana, termasuk dilanggar sahabatnya sendiri. Niku terus akhirnya masuk Islam. Jadi kabeh ora mesti. Terus banyaklah cerita. Jubair bin Mut'im. Jubair bin Mut'im sahabat yang sangat pinter. Dia disuruh ke Madinah, niki cerita terakhir kula. Disuruh ke Madinah itu untuk negosiasi membebaskan Asra Badrin, tawanan-tawanan perang Badar. Karena dia orang pinter, orang terpelajar, disuruh negosiasi. Setelah di masjid, Rasulullah baca surat Wattur wa kitabim mastur fi raqtim mansur sampai hatta balagha, ini kenangannya Jubair bin Mut'im. Hatta balagha am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. Kata Jubair bin Mut'im, ini cerita di kitab Sahih Bukhari. Kada qalbi ayatira. Kalau dalam cerita di Musnad Ahmad, kada qalbi ayyan sadi'a, hampir hatiku tuh hancur, otak saya habis. Karena di situ ada pertanyaan-pertanyaan dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau kamu merasa tidak mau menyembah Allah, enggak apa-apa, kamu enggak nyembah Allah. Tapi kamu harus merasa sebagai pencipta langit dan bumi. Jangan tidak menyembah Tuhan, kemudian Anda sendiri tidak Tuhan, kata Allah. Kalau enggak mau nyembah Tuhan, kamu harus jadi Tuhan. Tapi syaratnya harus kamu itu khalaqus samawati wal ardo, kamu harus pencipta langit dan bumi. Atau kamu berteori am khuliqu min ghairi syai'in, kamu ada itu tanpa ada yang mengadakan. Tidak juga kan. Kamu nyatanya ada itu ya ada yang mengadakan, yaitu Allah. Singkat cerita terus Jubair bin Mut'im itu akhirnya masuk Islam. Sayyidina Umar masuk Islam itu ketika ingin membunuh saudara putrinya yang sudah masuk Islam. Ke situ nyari saudara putrinya, delala ada iparnya. Lah iparnya ini pas baca surat Toha, Toha ma anzalna alikal qur'ana litasqa illa tadhkiratal liman yakhsha. Akhirnya jadi Islam. Intinya kabeh ora mesti wong niate ku elek, tapi pangeran ngersakno wonten napa?
hidayat. Justru pas orang ini niat nopo? Singkat cerita terus kula berargumentasi sekian contoh. Itulah yang menjadikan Mbah Maimun selalu bersikap lunak, bersikap baik dengan siapapun. Itu persis ketika Rasulullah SAW ditolak di Mekah, diusir, kemudian beliau ke Taif di komunitas Abdi Yalil, satu kabilah. Ternyata di situ lebih parah perlakuannya pada Nabi, lebih apa? Ketika Nabi kondur, ada malaikat bilang, saya malakul jibal, disuruh Allah melakukan apa yang kau inginkan. In syi'ta an udbiqa alaihim hadainil akshaben. Kalau engkau ingin dua gunung ini saya tungkepkan di penduduk Mekah. Jawabnya Nabi apa? Bal arju ayyukhrijawah min aslabihim mayya'buduwaha wa la yusyriku bihi syai'an. Yang saya harapkan kalau bapaknya tidak iman, anak putune napa? Iman. Niku ketok mukjizati Rasulullah SAW. Sampeyan delok kaya apa saiki misale Abu Lahab dia anak Darrah nggih mukminah. Abu Jahal dia anak jeneng Ikrimah nggih akhire dadi wong pinter. Walid niku musuh besar Nabi, gada anak jeneng Khalid nggih dadi panglima Islam semua. Sehingga Islam ini agama berpengharapan. Bapaknya ra iso maca Quran, anake hafid. Bapaknya awam, anake dadi mubaligh kondang. Terus niki cerita-cerita sing kula kepengin kula boten ngandani mas saya, ngandani jenengan betapa Mbah Mun itu membangkitkan harapan. Karena dawuh Mbah Mun agama iki limangka nayarjuwa hawal yaumal akhir. Agama ini bagi yang selalu punya pengharapan. Termasuk harapan jangka panjang wau. Wong bapake musuhe Nabi, jenise kafir harbi, tapi tetap Nabi ngendikan bal arju ayyukhrijawah min aslabihim mayya'buduwaha wa la yusyriku bihi syai'an. Terus jenengan ampun cilik ati dengan kondisi Indonesia yang seperti ini. Ono yang bilang Indonesia terang, ono yang bilang Indonesia gelap, semacam-macam lah. Nak cara bangun donya ora usah mbok teliti hak pangerane padha. Dadi model-modele ya padha. Dados iku fatwa paling kula kenang. Dados jenengan urip riyen ya ana sing sugih ana sing melarat, nganti sok ben ya ana sing sugih ana sing melarat, sami wong pangerane napa? Padha. Nek pangerane padha wis pokoke watu diluman tasak sateruse, watu izuman tasak sateruse. Terus kula suwun pokoke lare-lare sanawi alia, lare-lare tahfidz. Kula kepengin Quran niku menyatu nggih. Piye-piye niku Mbah Mun sepuh-sepuh niku mboten nate mboten ngendikan Quran. Dan kalau ngendikan Quran itu enak. Kayak Quran itu turun di Indonesia. Karena beliau keyakinannya Quran itu bilisani kaumi. Lane jare Mbah Mun, kiai ora pati jawani iku ya ora pati kiai jenenge cara Mbah Mun, mergo bilisani kaumi. Lane pas Mbah Ubab namani masjid niki Mbah Warijo niku kula cocok. Pancen kudu ana jawane. Mergo bilisani kaumi. Terus niku mboten sahwan niku amdan niku. Dadi kula piyambak niku seneng mbek kiai-kiai sing jawani. Abae lek Qayyum Ki Mansur niku alime ngoten nak ndonga nggih basa Jawa. Dia sering basa Jawa, wong piyambake ora ngarah darani ra iso basa Arab mawon. Sering basa Jawa. Ya dados jenengan sing kelas masjid iki dinamai Warijo niku sampean takok, kok ndak basa Arab. Iku wonten ilmune. Nak cara Mbah Mun malah mboten trimo ngoten. Wong Arab untuk barokah wong ajam. Cara Mbah Mun mboten cara kula. Kanjeng Nabi Muhammad kondange ngono, mbah-mbah iku Ibrahim alaihis salam. Niku bangsa Arya. Arya niku bangsane wonge Nabi Ibrahim nih. Jadi marga-marga teng Irak wonten ya macam-macam lah. Nek cara yai kowe aja munamuni Nabi Muhammad itu wong Arab. Mbah-mbah iku wong Irak. Terus mbah-mbah ana sing wong Mesir. Mergo sinten Siti Hajar niku turunan pundi? Mesir. Ya ana wong Kohton. Mulane Mbah Mun nak muji tiyang sak donya niku Rasulullah Muhammad itu sudah didesain sedemikian rupa sehingga menjadi kebanggaan orang seluruh dunia. Nabi wonten darah Aryaniyal asli mergo bae Ibrahim. Wonten darah Mesir mergi Siti sinten? Hajar. Wonten darah Yaman golongane wong Kohton. Terus wonten pundi. Terus dawuh Mbah Mun, kowe ya kudu seneng nak dadi wong desa. Mergo Nabi niku disusoni kalian Sayyidah Halimah. Niku tiang Badawiyah, tiang desa, petani. Jadi wong desa ya kudu bangga sing dados darahe Nabi. Niku sangka rodoke Sayyidah
Halimah Sa'diyah. Niku teng karangane Mbah Mun pas nulis Khaul Akbari Sayyid Hamzah Satosedan. Terus Mbah Mun niku mendesain supaya seluruh dunia bangga kalian Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam cerita. Nabi sangka Aryani al asli, ngene ku Ibrahim, sangka darah Mesir lewat Sayyidah sinten? Hajar. Wonten darah iki, terus era modern sing diketahui sejarah sing sering didawakan Mbah Mun, wa kana qad ijtaza bi akhwalihi bani Adi minat Thaifatin Najjariyah. Dados Sayyid Abdullah niku wafat pas dolan teng Madinah niku goleki keluarga saking ibu. Dados keluargane Kholai Sayyid Abdul Muthalib niku tiyang Ansor, tiang-tiang Madinah. Namine Salma binti Amr. Ya sinten Salma binti Amr. Mulane terus Mbah Mun cerita kowe aja geman mengabaikan nasab saking wedok. Mergo Nabi niku teng Madinah akhirnya dirumat Bani Najjar niku keluarga saking wa kana qad istaza bi akhwalihi Bani Adi minat Thaifatin Najjar. Terus niki kenangan-kenangan Mbah Mun secara ilmiah kula matur teng santri-santri, kula pede nggih boten karena kula ngerti boten, tapi wonten seksi hidup, wonten Mbah Ubab, wonten Gus Roji. Kerjane ilmu niku mutalakon, musyahad, ilmu itu harus diuji. Mulane dawuh Imam Sa'roni teng kitab Mizan ngutip dawuh Umar bin Abdul Aziz, idza ra'aitum jama'atan yatana jauna sirron fi amri dinihim fa'lamu anna dzalika dhalalun wa bid'atun. Kalau ada satu ilmu yang didiskusikan secara tertutup, enggak berani diuji, misalnya depan Baubab, depan Mbah Haji, depan orang-orang alim, itu mesti sesat. Karena ilmu itu tidak uji. Makanya Imam Malik menamai kitabnya itu Al-Muwatta. Aradtu kitab bihadza ala sab'ina faqihan min fuqaha il-Madinah fakulluhum wata'ani fasammaituhu Al-Muwatta. Ini kitab sudah saya perlihatkan sama 70 ahli fikih orang Madinah. Fakulluhum wata'ani, semuanya setuju. Fasammaituhu Al-Muwatta. Nggih ngoten mugi-mugi berkah niki kula terutama nggih saged nderekaken kersane guru kula, anak-anak nggih kersane full roja ngersak. Roja nggih limangka narjuwa wal yaumal akhir kados Nabi ngadepi tiyang wau abdi sinten Yalil pokoke ampun berhenti roja. Pokoke denan tetap berharap Indonesia akan baik-baik saja. Nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah telah selesai kita nyimak video ceramahnya Gus Ba kali ini di acara Haul Kiai Haji Maimun Zubair yang ke-6 di Pondok Pesantren Al Anwar 2 Sarang. Dan teman-teman yang mau lihat acara-acara fullnya bisa langsung di channel PP Al Anwar 2 Sarang. Dan semoga materi-materi yang disampaikan dalam ceramahnya tadi bermanfaat untuk menambah wawasan ilmu agama kita, walaupun kita menyimaknya melalui YouTube saja. Dan terima kasih kepada teman-teman yang sudah nyimak video ini hingga selesai. Lebih dan kurang yang saya tampilkan, yang saya sampaikan di akhir video ini, saya mohon maaf. Kita ketemu lagi di video-video selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.